tongthokka tini. Tawaisa ang sanan muchugo. East West, pochim phan thangdi, pub gala pha thangdi. East West, Tiprasas are the best hai. Chini dophano sobcheye kaham hai. Ang abaino kuno ek somoy 1998, 1999, 2001 tinbar America chakri khaini sujuk man phano Ishwar ano tlangliya, o dopha bai tongnani bagwi no haite. Thansa tongkhai Greater Tipraland, Amit Shah ni office theke plane bai biri tuoi Khumulwng no tumi mar phainai borok. Chwng thansa tongna se kok kotor tabuk. Jotono paiphlaiya hambai. Prai onek mas bade kwbangma dophani takhuk tei bukhuk songrokno nukmani bagwi kha srango. Puilano chini tinini pandani achuk phangnang kha kaham tei chobani chibai yapharo. Kha kaham yapharo chini party ni president Sir B K Rangkholno. Kha kaham yapharo chini joto borom gwnang MLAs, EMs and MDCs, kwcham MLA, montri rok, TWF, YTF ebong Tipra Mothani joto adong, adong juksong, jotono chobani chibai tei kha kaham yapharwi ang kisisa kok sanai. Takhukrok norok sio, BJP ebong IPFT sorkar chini Tiprasarokno kisisa phano hamjakya borok. Borok hamjakya chwng thangnai 5.5 bochoro Tiprasarokni bagwi mungsa kaham samung tangmani chwng nukya. Tini je jaga bwchai chwng kok sai tongo, o jagao tinini koyek bochor age guli rijakmani kokno thaching chini MLA Biswajit Koloi sai thangkha. Wng BJP rok CPM bai borok pherlaiya. CPM ni Robi Liton no bwtharmani a kok bo chwng pok thanani kok ya. Goto bochor age Robi Liton bwtharjakmani tini porjonto ekjon borokni saja sasti wngya kho. Aro Madhab Bari o guli rinairok birudde bo BJP ni sorkar ekjon borokno tabukbo saja sasti riya kho. Tiprasa jara BJP no phan gwnang wngwi thangnairok, a borok chongo deso khamari tubunani, dophani kaham tangnani, samung tangnani bagwi BJP thangya khai kuno goti kwrwi. Ang borno sanan muchungo, tini nok naharna nangnai, Telangana rajyo swnammani, Telanganani borokrok BJP Congress khai Telangana maya, Telangana Rashtriya Samiti khlai se mano. O hao bo Greater Tipraland, Tipra Mothani bisingtwi se tubjaknai, BJP khlai chwng manya abo. Jara tini BJP thangwi neta montri tongnairok, omtwi moncho achugwino boktita rijagwi tongo. Tipraland sanmani abo chaya, abo ogonotantrik. Tipraland sanwi se montri wngnairok tini moncho saka se borok sajagwi tongo. Tipraland abo kunodin sombhob ya, montri ekta kok saya. Ang Animesh Debbarma sao, ang hai leader bwskango jodi kuno borok ano moncho achugwi Tipraland sanman chaya hwnkhe, gwdna romwi amtwi montri amtwi MLA no ang chopa sori khiklainai hai. Ang dabin de bosanai, norok nukkhna, norok nukkhna Tripura Bidhan Sabha o WhatsApp, YouTube ni bisingtwi norok nukna. Chini dophan kokno sanan riya. Chini khoroksa borom gwnang MLA private members resolution tubuwi Greater Tipraland ni dabi no utthapan khainani naimani. Tini borok a dabi no protyakkhan khai roti sannan riya. Tini sanan muchungo, koidin tini Tripura Bidhan Sabha o nwng kasunai, chwng tini Dosram bwsai Saran buchungo dopha thansa tongmani bagwi dui dui bar Amit Shah chwngno nung tlangwi kok ma sao. Dopha jodi thansa kwrwi khai Delhi tlangwi chwngno kok sagla kamung. Ar nuknai norok dopha jodi thansa tongkhai Greater Tipraland Amit Shah ni office theke plane bai biri tuoi Khumulwngo thumwi mar phainai borok. Chwng thansa tongna se kok kotor tabuk. Takhuk tei bukhuk chwng. Chini mani kok Kokborok. Roman script bai chwng Kokborokno swiyan kok sao. Tini BJP tongnairok kebo sao tamo Roman bai swi tam khainai. Abo bideshni language. Mwtaini kok bai se swi de. Mwtaini kok norok sisi, mwtaini kok tamo? Mwtaini kok khe Sanskrit te phung hai te. Ang o Khumulwng quarter tongmani, a saka kaui Sanskrit boi twiwi 1 ghonta Sanskrit pori naikha, masa mwtai phaiya ang thani hai te. Abo se mwtaini bhasha phung hai te. A Devanagari bai se Kokborokno ma swinai. Kebengwi tongkha tabuk Manik Saha, Tripurani Mukhyamantri, Tiprasarok Kokborok swrwngwi ta manthung, aboni bagwi kaisa script committee swnamkha. আমি প্রশ্ন করেছি, কিসের কমিটি? CBSE যেখানে sakha Roman horof bai wngnai, Tripura o jekhane Bangla bai Roman bai choli tongo, aro tamni script committee? Devanagari no sannai Doctor Atul Debbarma nogo se bo Hindi bai Ingraji bai kok sao bwsa bihik song bai, bo se tabuk script chongnani bagwi convener. আমরা ত্রিপুরা সরকারকে বলছি, এই রকম script committee আমরা মানি না। Choba cholinai Tripura o jodi o script committee no banchal khaiya khai. Mwtaini kok bai da Kokborokno swinai? Tiprasa MLA rok, jara BJP khai tongnai montri rok, Tiprasa ni hamari ni kok sadi hwnkhe bukhuk tala rijak, bukhuk tala rijak, kok sai maya. Miya Bidhan Sabha o bwswk khe chwng chini mani kokno twiwi, chini hani kokno twiwi, chini dophani kokno twiwi chiriklai tongphuru BJP khainai MLA montri bo tongmle bukhuk tala rila o, o, o hwn tonglai hai se, sai se maliya hai se. Ha? Abo to borok ar jokhon dophani birudde sadi burukai, a wansa montri rok bai tala khulok rijago, aphuru aya, ni sao hai se. Ha? Tamo sa aphuru kai? Devanagari bai mangnai, Roman script bai wngya, ADC no rang rohorkha, UC riya, ADC o rang chalaio. Are, mwtaini bwsla, Ramni yakung no wngkha nwng, Ramni bokhorok manliya nwng, hai se. Himjakha, Ram potong ba, Ramni yakung no ble, khilwng timang himjakha, BJP khaiwi khibwlwng timang himriwi, yakung mwnam tongkha, soksinai bini yakung hai se. Ha? A borok tamsa, টাকা দিলাম তো ADC-র মধ্যে, এরা তো টাকা খায় hinsa. Are, bwsai chwng ma sakha 619 koti taka budget, 500 koti thango salary pension rinani bagwi, 119 koti bai development wngya. Buphuru bo jaga UC riya, bwsai Bidhan Sabha chwngno challenge janokjakha. Bolun, kormochari Tripura rajyoni 65% nini ADC chakri khaipaio. Borokni bagwi bo beton kasujak. Bini bagwi tini dophani takhuk tei bukhuk chwng sanan muchungo. Chwng BJP, CPM o thangwi dopha mwthangjak glak. Je borok rok BJP, CPM ni jangla bisingo habwi thangkha, a jangla bising hapjak borok rok dophano yok samari maya. Dophano yok samarina hwnkhe Bubagra Pradyut Bikram Manikyani Tipra Motha bodol ma khainai. Omo sara kuno goti kwrwi. Tini borok narwi tongo hai. Dosram o tam salai. Ha? Mic, bati swk mic twiwi 12.5 jon borok twi boktita rwlai gunai hai se. Tipra Motha tangwi Greater Tipraland twi maya. Abain thamchi tungwi ang sao, nong 14 gusti jokhon sisa phuru Tipraland phainai, oro Greater Tipraland phainai. Kubui, mo ang joli sama kok ya haite. Tabukbo BJP o, CPM o thansa wngmaya chwng bai. Borok tabukbo chwngno kebengwi tongo. Taklai nirbachono jodi 20 ta seat o 20 ta chwng desh ni seat jidi mankhai, Tipraland Delhi ni pui khai bino top phaigamung haite. Tangwi phailiya, aro bo da marble hadul bai khitarwi je phaina tongma abono kisa logro jogro khai sipkha. Kintu wanana kwrwi, tini wngya khwna wngnai, dopha bujirwk bujirwk, jedin dopha thansa wngnai chini chairman tongo oro, ADC ni chairman, chini borom gwnang MLA song tongo, chwng Amit Shah ji no sai kabukha, jodi Tripura rajyo o chini Tiprasani manthai jodi chini yago riya hwnkhe, Tripura rajyo o hor chwngnai, oro hor chwngnai, chwng thwinani bagwi kiriya. Nok nukho na le? Tini kaisa ang Manipur ni YouTube naimani, Kuki rok aro chwng thwisinai, chini life no chwng ses khai sichinai, chwng butharjaknai, chwng prostut. Borok prayer khai gan rwchap laiwi nijeni rokharthe phaio. Chwng no sao, kendriyo sorkar ke bolchi, jodi chini dabi Tipraland, Greater Tipraland riya hwnkhe, 14 lokho Tiprasa Delhi march khainai hinwi no chwng tobo chini Greater Tipraland tuknai. O rajyo tongwi chini kuno odhikar kwrwikha. Ni Teliamura o miya bwrwi khoroksa gari nokhor tani bokhorok chapta khai thwi thai phaidi kebegwi thangkha. Kebo a bwrwini bagwi wada wansukha, kebo aboni bagwi wansukha, kebo wansukya. Kintu chwng nugo, Doctor Manik Saha Tripura Mukhyamantri, bui twiyo kwlwk thunai rok nogo thangwi lokho lokho taka riman nugo. Ani Tiprajwk jokhon thwiyo, aboni bagwi 1 taka rang riya. Aboni bagwi se Greater Tipraland nango takhukrok. Chini sason chwng ma tubunai. Bo chini ha. Tini onek nogo achugwi YouTube, TV nai tongnai borokrok, borok chongna. Mo Tipra Motha rok borokno toni rinani bagwi, tungphla rinani bagwi, iko Greater Tipraland kok salai tongo, buphuru mansinai. Abo khe ang Daburani pocket o rijak de ba Greater Tipraland? Ha? Abo Delhi ni sorkar ain pass khai joro Greater Tipraland sopainai ble. Ar ain pass khaikha hwnkhe chwng choba ma khlainai takhukrok, chobani kuno bikolpo kwrwi. Tini phaidi, oro Tripura rajyo o chwng onek machaya manwngya borok, chini biyalni kokno sai lab kwrwi. Tiprasarok jekhanai thango, doga bondo wng thango, Tiprasarokni bicharni kuno babosta kwrwi. Tini Bidhan Sabha i jagao Tripura rajyoni bagwi budget pass wngo, tei waisa sapiro Tripura rajyo 100 takani budget o taklaibo 2 takani kom budget rwo borok. Bini bagwi আমরা বলছি যে ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের কথার কোনো মূল্য নেই, আমাদের জানমালের কোনো মূল্য নেই। আমরা এই ত্রিপুরা রাজ্যে আর থাকতে পারবো না। আমাদের নিজস্ব রাজ্য গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড আমাদের গঠন করতেই হবে। Chwng khlaina nangnai. Norok chwngno vote ri rohorkha, kok sanani bagwi. Chini miya Nandita Reang Debbarma, Nandita Debbarma Reang. Debbarma ni Reang no kaijagwi kaida khlai Nandita bo Debbarma Reang sika. Jodi kebo pas bar kaijak khe kom khe silaina nanglak hai the. Debbarma Koloi Reang Debbarma painai ble. Jak miya chini bukhuk Nandita Devi no bwchawi aro protest khai khai se. Gonotontro punoruddhar mangnai Jadab Lal Nath, nor bumung khnagara Jadab Lal Nath. Bidhan Sabha o buikhai boro sorok tlangnai, boro nok tlangnai kok salaio. Jadab Lal Nath khe aro se bwrwi chwla ni nana video nai bo aro se moja haise. Ha? Chwng Karnataka o nukha, expel khlaijago. Orissa o nukha, suspension khlaio. Ar Tripura rajyo o Doctor Manik Saha, Manik Saha কি বলছেন? বলছে, "যাদব লাল যা করেছে, ভালোই করেছে।" আপনি যদি এটা না বলেন, আপনি অ্যাকশন নিলেন না কেন? আমার টিভি ফুটেজ দেখে এরা আমাকে ঠুকতে চেষ্টা করবে, বলবে, "আমি কোথায় বলেছি যে যাদব লাল নাথ যা করেছে তা ভালোই করেছে?" তাহলে ডক্টর মানিক সাহাকে আমি জিজ্ঞেস করছি, আপনি যাদব লালের বিরুদ্ধে কেন ব্যবস্থা গ্রহণ করেন নাই? Tang khaiya na? Ar jara chwngni protibad khainai, Tripura ni 50 bochor ni itihaso pas pas jon MLA no borok suspension khlaikha. Ar wngtwi BJP sorkar chwngno Tiprasarokno sao borok, oborok jongli, oborok borok bolongni phainairok, oborok Bidhan Sabha o bahai khai protibad khaina nangno siya. Ar Jadab Lal Nath video film, blue film je dekhe, aboke buji, jongol ni aboke shohorer manush, o sorkar ni theke da, chwng kuno asai man, amra charbo na. Miya to tebil jorano thangkha, agami din tebil tukra, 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 tukra khe bokhogwi, bong saka bong rwui, abono chini kamai. Nok mone ta khaidi, chwng 13 jon, chwng kom. 13 jon ang saichung 130 jon ni soman. Ar phacheng Biswajit Koloi miya ang nukha bono. Buikhai yak bai se dagor boka bohok bai dagar tlang thang haikha. Hari hini maka. Bahai khe Biswajit ba bohok bai haikhe dagar tlang kha. Tei khoroksa naima chini Rao Kumar Reang prakton montri. Bini bwsla Philip Kumar Reang, bo khe khichlang bai hai khe dagar tlang khai se. Hwnkhe bo ang bo khainani kunu se kwrwi kha. Naima hwnkha, yes, Tipra Mothani 13 jon MLA, 1300 borok soman hai se chwng fight khainai. Nok ta wana de, chwngno logi ridi, chwngno phan ridi, Bubagrano phan ridi. Tipra Mothani je imang, Greater Tipraland abo ekdin success wngnai takhukrok, kintu thansa ma tongnai. Ang tei kwbang kok saliya, ani khlai tai onek samung tongo, chini card motion joma ma rwnai, short notice duration ni kwbangma samung. Bidhan Sabha MLA mane thangwi phwng bwsaka, ano kok sar di, phabai sai miya bwlai. Onek process tongo aro, a samung rok ma khlaio, belai belai tongthok kha tini. Tawaisa ang sanan muchugo. East West, Pochim phan thangdi, Pub gala pha thangdi. East West, Tiprasas are the best, hai. Chini dophano sobcheye kaham, hai. Ang abaino kuno ek somoy, 1998, 1999, 2001, tinbar America chakri khaini sujuk man phano Ishwar ano tlangliya, o dopha bai tongnani bagwi no haite. Ang khub tongthogo haite. Belai belai hambai jotono. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.